بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه، أما بعد. إذن أيها الأحباب الكرام، مع سورة البروج، وهي ملكية وعدد آياتها 22 آية. إذا بدأنا كل السور التي هي يعني تقول شيئا ما، إذن سنحاول أن نقف عند كل آية على حدة. إن شاء الله سبحانه وتعالى avec le chapitre 85 البروج les constellations, et se compose de 22 versets. C'est un chapitre mécois, et comme on commence à rentrer dans des chapitres un petit peu longs, nous allons prendre du temps pour faire toute une récitation. On va prendre verset par verset, inshallah subhanahu wa ta'ala. إذن هذه السورة من السور التي فيها كذلك القسم، أقسم الله سبحانه وتعالى فيها بأربعة أشياء تمهيدا لما سيذكرنا الله سبحانه وتعالى من بعض ابتلاءات التي أصابت قوما مؤمنين في زمن من الأزمان. يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود. إذن هذه الأقسام الأربعة التي أقسم الله سبحانه وتعالى: والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود. Alors Allah subhanahu wa ta'ala a juré par quatre choses en commençant cette sourate, pour enfin nous rappeler une parmi les épreuves des croyants qui ont subi une parmi les épreuves dans un certain temps qu'on va voir. Mais avant cela, Allah subhanahu wa ta'ala a juré par quatre choses: par le ciel aux constellations, les groupes de deux étoiles, et par le jour promis, et par le témoin aidant en témoigner, et le sujet du témoignage. Alors ces quatre choses, on va les voir pourquoi Dieu subhanahu wa ta'ala a juré par ces choses. وَالسَّمَاءِ كُنَّا رَأَيْنَاهَا يعني في طارق والسماء والطارق وقلنا في اللغة السماء كل ما على الإنسان فهو سماء. Alors والسماء par le ciel on dit tout ce qui est à la hauteur de la personne, hein, dans la langue arabe, et s'appelle le ciel, tout ce qui est comment dirais-je, plus haut que la personne. وَالشَّرْعِ يعني ما خلى الأرض. Et quand on parle de l'étymologie du mot concernant la religion, c'est tout ce qui est pas terre, c'est du ciel. إلا أن الله سبحانه وتعالى هنا في هذا القسم أعطاها وصفا. إيسي الله سبحانه وتعالى فغلي دو إيسي والألف واللام كما يقال في اللغة للاستغراق، صدير ميم سي باو بلوغيال، ليست للجمع والسماوات، ولكن يعني تستغرق كل سماء أقسم الله بها. إلا أن لها وصف: ذات البروج، يعني التي لها البروج. والبرج في اللغة، البروج جمع برج، البرج في اللغة هو البناية العالية، أقول برج إيفيل، برج الساعة، برج ما أدري إيش، يعني الأبراج هذه اللي معروف الله سبحانه وتعالى يقول: ولو كنتم في برج مشيدة، يعني القصور والمباني العالية جدا. إذن هذه في اللغة، لكن إيه المقصود بها؟ هل السماء فيها بروج؟ السماء فيها المباني العالية ولا ما فيها؟ شيش المقصود بها؟ السماء فيها مباني ولكن ليس كمباني نحن. الله سبحانه وتعالى يقول: والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والسماء بنيناها، يعني أن السماء بناها الله سبحانه وتعالى، يعني شكلها بناء منظم، والبناء يعني المنظم. وإنا لموسعون، يعني ضخامة لا تتصور. فالبروج هنا العلماء منهم من قال بأنها الكواكب، كل كوكب هو برج، وقيل هي المجموعات، هذه المجموعة الشمسية، مجموعة كذا، مجموعة كذا، يسميها جالاكسيا، وقيل بأنها المنازل، المنازل، والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل. المنازل سي لفاز، والمنازل منازل القمر 28 ومنازل الشمس 12،
منازل الشمس يعني 12 فيها تحوم تمر السنة، ومنازل القمر 28 وجزء فيها يأتي يعني الشهر. القمر يدور حول الأرض 28 يوم وكذا، ومنها يأتي الشهر القمري، وهذه المنازل، هذه المنازل التي قدر الله سبحانه وتعالى بمعنى كأنها بروج، والمقصد بها اعتبارها بروج أنها مبنية بناء محكما، يعني أنه لا يتجاوز القمر المنزل في الوقت المعين والمكان المعين، والشمس لا تتجاوز منازلها في الوقت المعين، فينتظم سير كون الله سبحانه وتعالى الذي نحن نراه بالعيان، وما اكتشفه الآن العلم الحديث من أن هذه الكواكب كلها لها حيز وزمن ومقدار ومقياس لا تتزعزع عنه، كل ذلك بإذن الله سبحانه وتعالى. Alors, Allah سبحانه وتعالى, je répare le ciel, on a déjà parlé du ciel dans le chapitre à Tariq, l'astre dont on a parlé la semaine dernière, et ici Allah سبحانه وتعالى a donné au ciel, et quand il a juré par le ciel, ça veut dire tous les cieux qui existent, les sept cieux. Et parlons-nous de celui de subhanahu wa ta'ala, le ciel qui est apparu, si on peut dire, vers la terre. Zat al-buruj, on a dit la langue arabe, les al-buruj, c'est les grandes constructions, les tours. Le buruj, ça veut dire les tours. Alors, est-ce qu'il y a des tours dans le ciel? Si on dit les tours dans le sens que Dieu subhanahu wa ta'ala a construit, il y a des constructions. Ça veut dire une construction et une architecture bien faite. Dieu subhanahu wa ta'ala nous parle ici de cette architecture qui est bien faite. C'est pas comme les tours qu'on voit. Pour ça, certains savants disent, c'est pour ça directement ils ont traduit, c'est les constellations, soit ces galaxies qu'on voit, chaque groupe, à ces astres, ou bien les groupes de étoiles, ou bien les phases. Dans un autre verset, Allah subhanahu wa ta'ala nous parle de phases, celui qui a fait de soleil la clarté, la lumière, et de la lune la clarté, et elle l'a déterminé en phases. Et les phases de la lune sont 28, et les phases du soleil, ils sont 12. C'est là où ça fait, la lune, ça fait le tour de la terre, c'est un mois. Le ciel fait le tour pendant les 4 saisons, ça fait un an. Allah subhanahu wa ta'ala alors attiré notre attention à partir de ce jugement pour bien méditer et découvrir sa puissance et cette architecture de Dieu. Aujourd'hui, alhamdoulilah, avec la science que Dieu subhanahu wa ta'ala facilite, les spécialistes de l'astronomie nous parlent des merveilles de Dieu subhanahu wa ta'ala, de sa créature, dans ses astres, ses étoiles, dans un environnement, et si on peut dire dans une construction merveille et un plan bien déterminé. Chaque astre et chaque étoile et chaque chose circule dans son domaine, dans un temps déterminé, dans une distance déterminée et une vitesse déterminée. Aucune peut dévier de ce que Dieu subhanahu wa ta'ala lui a tracé. Ça, c'est les merveilles de Dieu subhanahu wa ta'ala nous appelle. Si vous êtes capable avec votre intelligence et vous pouvez découvrir, ça c'est très important. Voyez, ça fait pas longtemps qu'on a assisté à parmi les Français qui ont parti dans l'espace. C'est quelque chose de merveilleux. Alors, qu'on trouve la création de Dieu subhanahu wa ta'ala. Vous voyez, Marie, elle n'est pas
لأن هذا كله تمهيد لما سيأتي من أصحاب الأخدود. ما محل الأرض من هذه البنايات كلها؟ La place de la terre dans tout ça. Je parle de la terre. La place de toute la terre hein, par rapport au ciel et par rapport à ses astres et par rapport à ce qu'on ne connaît pas. Si on arrive à définir la place de la terre, ça va être quoi? Un grain de sable dans un désert. Alors, un être humain dans cette terre. Voilà la terre qu'on a dit par rapport à ces galaxies, c'est un grain de sable dans la royauté de Dieu. Vous savez, le sama, comme j'ai dit dans le Nabi Sosem, il dit le sama et le dunya, que le sama et le tania, comme le habbati ramlin fi sahara. ومثل السماء الثانية للثالثة كذلك ومثل السماء الثالثة للرابعة كذلك ça veut dire le prophète nous dit que la distance et la place du le ciel qui est le premier c'est je peux dire le plus bas du ciel en commençant par le premier jusque sept c'est comme un grain de sable par rapport au deuxième et le deuxième par rapport au troisième c'est comme un grain de sable dans le désert et le quatrième par rapport au cinquième c'est comme Ça veut dire, wa inna la musi'un, Dieu subhanahu wa ta'ala dit, wa sama'a banaynaha, on a construit le ciel, et ça s'élargit d'une façon incroyable, pas imaginée. Ça veut dire, on est quoi, non? Ouais, non? Mais tu trouves l'orgueil, tu trouves ashab al-khudud, tu trouves la transgression, tu trouves l'injustice, tu trouves les ingrats. Les mécréants. Tu es quoi, toi? Quoi, lui? Allah dit, méditer. C'est ça. L'objectif du verset, c'est ça. Wal yawmil maw'ud. La deuxième chose avec laquelle la parole d'Allah. Et le jour promis. Al yawmil maw'ud, ajma'at kalimat al mufassirin ala annahu. Al yawmul ladhi wa'adana Allahu al-liqa'a fihi. Wa wa'ada al-kafirina bil-liqa'a fihi. درهم حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون هذا يومكم الذي توعدون الله سبحانه وتعالى nous a donné tous un rendez-vous il a juré par ce rendez-vous ça veut dire vous devez méditer qu'est-ce qui va se passer durant ce rendez-vous-là et qu'est-ce que vous avez préparé à ce rendez-vous-là le Nabi صلى الله عليه وسلم dit إن أحدكم لا يلقى ربه ليس بينه وبينه ترجمان. En fait, il dit l'un de vous va rencontrer son Seigneur face à face. Il n'aura pas besoin de traducteur entre Dieu et toi. Même si tu ne parles pas l'arabe, comme tous les autres. Alors Allah a dit, il a juré par ce jour-là. Allah nous a promis un rendez-vous. Qu'est-ce qu'on a préparé, chers frères, chères sœurs, à ce rendez-vous-là? Certes, et vous deux, quand l'un de nous il a noté dans son agenda, j'ai rendez-vous avec monsieur le maire la semaine prochaine. Hein? À noter, qu'est-ce que je veux lui dire? Comment je veux m'habiller? Avec qui je veux y aller? Hein? Et c'est quand je veux sortir de chez moi? Et il ne faut pas que je loupe le rendez-vous. On prépare, c'est pas? Alors le rendez-vous de Dieu subhanahu wa ta'ala, qui est certainement, ça va venir, chacun de nous, quelqu'un peut dire, mais quand même, des milliards de gens, chacun de nous, Dieu va lui donner son rendez-vous. Ça va faire du temps, là. On va passer encore combien d'années pour le jugement. Celui-là, « Hadou salihin khal » Un minal mutafalsifa, qui veut faire la philosophie et ça veut dire mettre en défi parmi les salihim, il dit « Tadda'ouna anna Allah sari'u al-hisab » Vous dites que Dieu, le jugement, il va le faire vite, ça veut dire vite fait. Mais quand même, depuis Adam jusqu'à la fin du temps, comment ça? C'est vrai, hein? Quand on médite,
C'est quand il va avoir le tour. Comment il a répondu Nas et Ladina? قال يحاسبهم كما يرزقهم. Il va lui juger de la même façon qu'il leur accorde leur subsistance. Nous, quand on se réveille le matin, on prend la queue pour rendre le bon chez Dieu pour, hein, pour manger la journée. Comment la subsistance vient? Ça vient de Dieu. C'est lui qui la partage. Il la partage au même moment, à tout le monde. Et ce n'est pas seulement aux êtres humains. Le jour dernier, il n'y aura que les êtres humains qui vont être jugés. Mais dans le bas monde, hein, un ver à 2 km au profond, il respire. Quand il se réveille le matin, quand il dort, parce que tout le monde dort. Le ver, Dieu lui a donné, il a prolongé la vie, il se réveille, il respire. À 2 km, on n'est même pas arrivé. Il y a des créatures de Dieu à une profonde dans la terre qu'on n'arrive pas. C'est qui lui a accordé cette respiration? Il n'a pas pris la queue. Ah, le philosophe commence à dire, mais c'est plus ce que je peux imaginer. Comment il va nous juger? Ça lui fait ça. Il va nous juger. Hein? Comment il nous contrôle? Est-ce que Dieu aujourd'hui, il nous contrôle un par un? Il entend tout ce que tout le monde dit. Il observe tout le monde, partout. Ce n'est pas que les êtres humains. Mais comment? Ah, ça, c'est les limites de notre cerveau. Là, arrête. Tu ne peux plus. La Bible dit, « Tafakkaru fi kulli shay'in, wa la tafakkaru fi datillahi, fa innakum lan taqdiru qadra. » Quand le prophète il est sorti, il a observé que ses compagnons commencent à parler de la création. Dieu, le qadar, ici, c'est là. Il leur a dit, vous avez le droit de méditer de toutes choses. Méditer la création, la force. Mais quand vous arrivez à Dieu, là, c'est les limites de votre cerveau. Vous ne pouvez pas. Vous ne pouvez pas savoir comment. Il est là, il est partout, Ouais, ça. Mais ce qui est important, c'est « Waliyoum ilma » J'attaque fira. وشاهد ومشهود. Allah a juré par le témoin et ce dont on témoin. هذه جاء فيها ذكر فيها العلماء اكثر من 20 قول. ما هو الشاهد؟ Le témoin. Et c'est quoi le sujet de témoignage? Allah a juré. من بين ما قيل قال الشاهد هو الله وكفى بالله شهيدا وجاءت في حتى هذه السورة ذكر فيها الله سبحانه وتعالى شيء والله على كل شيء شهيد انا ابغى سام تي بون عليكم وشاهد ومشهود اي الله اجوري بار لوي ميم هه كيل فا تيمواني et qu'il témoigne de tout ce qui se passe. Et c'est quoi le sujet de témoignage? C'est nos œuvres, ce qu'on fait. Tout ce qu'on fait, Dieu subhanahu wa ta'ala témoigne. Qu'il a bien le shahid, le malaïka, et le shahid à l'insan ou à l'insan. Et j'ai tout le nafs avec lui, saïq et shahid. Chaque âme va venir avec celui qui va la guider et un témoin. وقيل بأن الشاهد والأرض تشهد على أعمال آدم حينما سئل النبي صلى الله عليه وسلم وقد رأيناه في إذا زلزلت الأرض زلزالها وخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها قيل يا رسول الله ما معنى تحدث أخبارها قال تشهد على كل ما فعل فيها بنو آدم هذه الأرض المخابرات نتاع سيدي ربي المكان الذي تسجد فيه سيشهد لك المكان الذي تعصي فيه سيشهد عليك la terre quand il va Allah il va l'ordonner de discuter parle de les informations
C'est quoi les informations? Les compagnons ont dit, ça veut dire quoi que la terre, le jour dernier, il va parler de quoi? Il va parler de ce qu'elle a vu. Il va témoigner. C'est un témoin. Là où tu prosternes, il va témoigner. Là où tu as désobéi, il va témoigner. Là où tu as fait du bien, il va témoigner. Et quand ils t'arrivent, حينما سمع بعض الصحابة الذين تأخر إسلامهم هذا الكلام أخذوا العزم على أن يرجعوا إلى كل بقعة عصوا الله فيها ليطيعوه فيها. Quand certains compagnons qui ont un petit peu le retard avec le prophète صلى الله عليه وسلم n'ont embrassé l'islam, quand ils ont entendu que la terre va témoigner de tout ce que les gens ont fait, et ils ont revenu dans les endroits où ils ont désobéi Dieu subhanahu wa ta'ala avant leur islam pour obéir, pour faire la prière ou bien faire une bonne œuvre dans le même endroit où ils ont désobéi. Pour que ça aura au moins deux témoins. Wa qila ash-shahidu al-insanu ala nafsi yawma tashhadu alayhi al-sinatuhum wa aydihim وأرجلهم بما كانوا يكسبون. قالوا لجلودهم لما شهدتم علينا. قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Aussi, certains savants disent, الشاهد, c'est nos organes. Le jour où la langue, les mains, les pieds, la tête va témoigner. Contre toi, ouais. T'as volé. Celui-là, il va parler. Hey, t'avais volé la date telle. Le pied va te dire, tu as été dans un endroit qu'il ne fallait pas. C'est le pied qui va parler. Tais-toi, tu vas dire, mais tais-toi, pourquoi tu me dévoiles? Pourquoi tu parles? Allah nous a fait parler, nous a ordonné de parler. Et le imam Sa'di, هذا يشمل كل باصر ومبصر وحاضر ومحضور. Ça veut dire tout ce qui sert comme témoin et va témoigner le jour dernier. Tout. Ça veut dire quoi? Même si Dieu subhanahu wa ta'ala, il n'avait pas besoin. Il sait ce que tu as fait. Hein? Mais pour que ça sera pour toi, un argument. C'est tes pieds qui vont parler. Les aides d'Allah subhanahu wa ta'ala, les aides يضعنا في القرآن الكريم أمام حقيقة ينبغي أن نعرفها. حقيقة ينبغي. الله يقولها لنا. في بعض الأحيان يقول لك اقرأ كتابك. كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. شوف اقرأ كتابك. هل أنت نحن في الدنيا نقول هذا كتاب فلان. نو دون إيسيبا أون دي أن سافون أن إكريفان أن أوتور أ إكري لو ليفر تل. C'est son livre, il porte sa signature. Hein? Mais le jour dernier, Allah dit, lis ton livre. C'est toi qui l'as écrit? C'est pas toi qui l'as noté, c'est les anges qui l'ont noté. Hein? Qui ont noté. Mais on a bi'atibar annahu, c'est toi qui les a dicté ce qu'ils ont noté. Ça veut dire c'est toi qui l'as écrit. Tu vois? C'est comme les messagers des rois. C'est pas les rois et les présidents qui... Lui, il se balade dans son bureau, et il y a son secrétaire, il dit, allez, note. Là, nous, qu'est-ce qu'on fait maintenant? Tu fais une prière, tu dis aux anges, notez, j'ai fait la prière aujourd'hui. Tu sors de la mosquée, tu mens, tu dis à celui-là, note, je mens. Ça veut dire, en fait, c'est toi qui notes. Alors, observe. Qu'est-ce que tu notes? Parce que tu vas lire ce que tu as noté. Iqra kitabaka. Kafa binafsika al-yawma alayka hasiba. Lis ton registre, ton livre. Et ça te suffit, toi-même juge ton état. Toi, juge ton état. Qu'est-ce que tu mérites? Quand tu vas voir. Et d'aller comme ça, d'ailleurs, le musulman, puis sur la tilka. Hein? Musulman, d'ailleurs. Hein? Ma li hada al-kitabi. لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرة. Qu'est-ce qu'ils vont dire les pervers? Les ingrats?
Mais qu'est-ce qu'il a ce livre? Il a laissé ni grande ni petite chose. Et ils ont trouvé tout ce qu'ils ont en vrai présent. Alors il a dit, « وَشَاهِدٍ وَمَشْهُودٍ » Il a dit, « الْحَبَابِ الْكَرَامِ هَذِهِ أَقْسَامُ قَسَمَ بِيَ اللَّهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى لِسَ عَبَتَا » Quand Allah a juré par cela, c'est pour qu'on fasse attention. Tout ça, ça va être réel. Tout ça, ça va être quelque chose qu'on va vivre. Hein? Un jour, « الْحَبَابِ الْكَرَامِ » أسأل الله العلي القدير أن يفقنا إياكم الفقه ويهم الله رشاد السعيد وأن يجعلنا شهود خير في الدنيا والآخرة. الحمد لله رب العالمين.